Bisa mang, ini mah keras mang. Keras ini di sini doang nih. Ayo pakai kita yang dorong. Nih susah di sini doang dia. Di sana mah keras. Kasih ancang-ancang dulu mang. Standarnya kok nggak nyala mang? Nggak nyala. Ayo dorong. Dorong bisa. Tadi orang banyak orang demo minyak, yang demo bensin kok. Ngeliatin doang. Iya, tadi mau bensin. Bisa itu dah. Terus gimana Pak? Kita coba dulu ya. Apa ini pintunya masih tutup? Nggak apa-apa biarin. Tapi itu motornya. Enggak. Ada kunci rahasianya enggak ini? Sama aja Pak, ini kan kontak ya Pak? Iya, maksudnya ada kunci rahasianya enggak? Nggak ada. Standar Pak. Standar.